Hello, what's up guys? Apa kabar semuanya? Kembali lagi di channel Makin Jaya Agung Official. Kali ini gue akan review salah satu produk dari PT Makin Jaya Agung, yaitu Kopi Perkasa Express. Kopi Perkasa Express ini merupakan kopi buatan PT Makin Jaya Agung yang dikhususkan untuk kejantanan pria, sama seperti madu jantan kemarin, tapi ini versi kopinya guys. Oke, kita lihat dari kemasannya dulu. Dari kemasannya 100% herbal, backgroundnya itu kopi, lambang kuda express tulisannya guys, lambang ciri khas Kopi Perkasa Express ini. Ini di sampingnya ada Kopi Perkasa Express, tulisan komposisinya ada kopi, daun gaharu, ginseng, pasak bumi, jamur lingsi, tribulus, terestis, perweceng, pinang, gula, rempah-rempah. Di sini ada logo halalnya, jadi jangan khawatir kalian ya guys. Kalau ini 100% halal kalau nggak percaya dicek aja nanti di situs resminya ya guys. Oke, ini nomor PIRT nomor sekian-sekian ya. Coba lihat. Nah. Oke. Dari sampingnya dulu kita lihat. Terbuat dari biji kopi pilihan dengan daun gaharu serta perpaduan antara herbal khas Jawa dan Kalimantan yang dipercaya secara turun-temurun dapat meningkatkan stamina dan vitalitas pria. Di sini gambar belakangnya. Oh ya guys, ini isinya 4 saset, 1 saset isi 20 gram. Dari samping lagi guys. Cara penyajiannya, tuangkan 1 saset kopi gaharu perkasa ke dalam gelas, tambahkan air panas 20 ml, lalu aduk hingga rata. Untuk lebih nikmat, tambahkan susu sebagai selera. Kopi gaharu perkasa siap dihidangkan. Baik digunakan sebelum produksi. Ini kode produksi sama tanggal expirednya guys. Oke, langsung saja kita akan buka kemasannya. Oke, kita akan singkirkan dulu nih. Oke, langsung saja kita buka. Wah, ini kemasannya guys. Buka. Kita tutup dulu. Nah, ini adalah kemasan dari Kopi Perkasa Express. Di sini seperti di box awal tadi ada tulisan Kopi Perkasa dan manfaat Kopi Perkasa Express ini. Yang pertama, membantu memperlancar peredaran darah. Yang kedua, membantu memperlancar metabolisme tubuh. Yang ketiga, membantu ketahanan vitalitas hubungan suami istri. Yang keempat, membantu memperkuat daya tahan tubuh dan antioksidan. 5. Membantu meningkatkan konsentrasi dan daya ingat. 6. Aman diminum bagi penderita lambung. Karena ini adalah kopi guys, bukan apa-apa gitu loh. Gak ada campuran yang berbahaya, ini 100% herbal. Yang ketujuh, membantu meningkatkan jumlah sperma pada pria dewasa. Kalau Anda minum ini, insya Allah kuat 2-3 jam. Mantap. Diproduksi oleh PT Makin Jaya Agung. Lokasinya di Banjarbaru. Kalian yang ingin membeli Kopi Perkasa Express ini bisa hubungi saya, akan saya taruh di kolom deskripsi guys. Oke, selamat menikmati Kopi Perkasanya. See you next video. Bye.